And Assalamu alaikum. This is your social studies book for grade 3 and I'm your teacher Miss Humaina Anwar. Students, this is lecture number 85. In this lecture we will do both the exercises of the lesson 11 festivals and lesson 12 cities and villages. So let's start doing our exercises. Page number 63. The very first question is, why do we celebrate festivals? The second one is, what religious festival is celebrated in Zilhijjah? The third one is, when did Pakistan become an independent country? The fourth and the last one is, what events are celebrated in Pakistan on 25th December every year? These are 4 question answers. I have written it for you in my rough copy. Students, as you know, these are the revised lectures and I will do these 2 lessons question answer both in one lecture for your convenience so that you can learn question answers of both these lessons easily. As you know, I have done it in my lecture number 39. Now I'm again doing it in this lesson, the festivals. Question number 1. Why do we celebrate festivals? हम त्योहार क्यों मनाते हैं? Answer. We celebrate festivals because they are important part of our culture. हम इसलिए त्योहार मनाते हैं क्योंकि ये हमारी सकाफ़त का एक हिस्सा है. Question number 2. What religious festival is celebrated in Zilhijjah? Zilhijjah में कौन सी मजहबी त्यौहार मनाई जाती है? Answer. Eid al-Adha is celebrated in Zilhijjah. Eid al-Adha जो है Zilhijjah में मनाई जाती है. Question number 3. When did Pakistan became an independent country? कब पाकिस्तान एक आज़ाद मुल्क बन गया था? Answer. Pakistan became an independent country on 14 August 1947. पाकिस्तान 14 अगस्त को एक आज़ाद मुल्क बना था. Now students, question number 4, the last one. What events are celebrated in Pakistan on 25th December every year? कौन कौन से जो इवेंट्स होते हैं, तकारीब होते हैं, वो पाकिस्तान में 25 दिसंबर को मनाए जाते हैं? आंसर. क्रिसमस डे एंड कायद आज़म डे इज़ सेलिब्रेटेड ऑन 25th दिसंबर एवरी ईयर. जो क्रिसमस का दिन होता है और जो कायद आज़म का दिन यानी उनकी पैदाइश का दिन जो होता है, ये 25 दिसंबर को हर साल मनाया जाता है. Students, these were all 4 question answers of the lesson festivals, that is lesson number 11 on page 63. Note down these question answer with you. Now students, take out page number 72. The very first question of the lesson 12 cities and village is, where did people start the first settlements? Number 2. Can you explain what an industrial city is and what is needed to start one, which is the largest city in your province? Number 3. Why do more people live in the countryside in Pakistan? Number 4. Name the services villagers do not have. Number 5. What are some of the crafts you might find in the villages? Number 6. Describe the work that most villagers do. Number 7. Why do you think young children in the village help adults with their work? And the last one is 8th number question. What is the 3R principle? Why is it important? So students, I have done it in my rough register. You have to also note down these question answer with you in your rough copy or rough register. The very first question of the lesson cities and village is,
Where did people start first settlement? Answer. People started their first settlements where there was plenty of water and food. لوگوں نے سب سے پہلے اپنی رہائش کہاں شروع کی؟ لوگوں نے سب سے پہلے اپنی رہائش وہاں شروع کی جہاں پر پانی اور خوراک کافی مقدار میں تھا، کثرت سے تھا. یعنی جہاں پر کوئی دریا وغیرہ بہتا تھا، پانی ہوا کرتا تھا، یا جہاں پر خوراک زیادہ ہوا کرتا تھا، ان کے لیے اگانا آسان تھا، تو انہوں نے وہاں سیٹلمنٹ اختیار کی. کویسچن نمبر 2. کین یو ایکسپلین واٹ این انڈسٹریل سٹی از؟ کیا آپ یہ وضاحت کر سکتے ہیں کہ انڈسٹریل سٹی کیا ہے؟ اینڈ وٹ از نیڈیڈ ٹو اسٹارٹ ون؟ اور کوئی ایک انڈسٹری شروع کرنے کے لیے کن چیزوں کی ضرورت ہوتی ہے؟ وچ از دا لارجسٹ سٹی ان یور پروونس؟ آپ کی صوبے میں سب سے بڑا شہر کون سا ہے؟ اب اس کویسچن میں 3 پارٹس ہیں اینڈ وی نو وی ہیو ٹو آنسر آل دیز 3 questions. Those cities which have factories are called industrial cities. یہ پہلے کا آنسر ہوا کہ وہ شہر جہاں پر فیکٹریاں ہوتی ہیں تو وہ کیا کہلاتی ہیں؟ انڈسٹریل سٹیز. ٹو اسٹارٹ این انڈسٹری، ایک انڈسٹری کو شروع کرنے کے لیے دیر شوڈ بی منرلز اینڈ واٹر. وہاں کیا ہونا چاہیے؟ منرلز اور پانی، معدنیات اور پانی. In our province, KPK پشاور is the largest city. ہمارا پروونس کیا ہے؟ KPK خیبر پختونخوا. اس میں سے پشاور جو ہے سب سے بڑی سٹی ہے، بڑا شہر ہے. Now question number 3. Why do more people live in the countryside in Pakistan? پاکستان میں سب سے زیادہ لوگ کیوں دیہی علاقوں میں رہتے ہیں؟ Answer. More people live in countryside in Pakistan because in countryside the life is simple and quiet. بہت سے لوگ دیہی علاقوں میں اس لیے رہتے ہیں کیونکہ دیہی علاقوں میں زندگی آسان، سادگی سی اور پرسکون خاموش زندگی ہوتی ہے. Number 4. Name the services villagers do not have. ان ملازمتوں کے نام بتائیں جو کہ گاؤں والے نہیں کرتے. آنسر. The villagers have no services in banks and offices. جو گاؤں والے ہوتے ہیں وہ بینکوں میں اور آفسوں میں کام نہیں کرتے کیونکہ وہ زیادہ تر فارمنگ کرتے ہیں، زیادہ تر کھیتوں میں کام کرتے ہیں. Question number 5. What are some of the crafts you might find in the villages? کون کون سے کرافٹس ہیں، کشیدہ کاری جو کی جاتی ہیں جو ولیجز میں ہوتی ہیں، گاؤں میں ہوتی ہیں؟ آنسر. ان ولیجز بیوٹیفل شالز، باسکٹس، کارپیٹس اینڈ ٹریڈیشنل ایمبرائڈری آر میڈ. ولیجز میں، گاؤں میں خوبصورت شال بنائے جاتے ہیں، باسکٹ ٹوکریاں بنائی جاتی ہیں، کارپیٹس قالین بنائے جاتے ہیں، اینڈ ٹریڈیشنل ایمبرائڈری آر میڈ. اور جو ثقافتی کشیدہ کاری ہوتی ہے وہ بنائی جاتی ہے. Question number 6. Describe the work that most villagers do. وہ کام بتائے جو بہت سے گاؤں والے کرتے ہیں. Answer. Most villagers are farmers and work in the fields. بہت سے گاؤں والے کسان ہوتے ہیں اور وہ کھیتوں میں کام کرتے ہیں. The second last question is question number 7. Why do you think young children in the village help adults with their work? آپ کا کیا خیال ہے کہ بہت سے جو چھوٹے بچے ہوتے ہیں گاؤں میں وہ اپنے بڑوں کے ساتھ ان کے کام میں ان کی مدد کرتے ہیں؟ تو یہ مدد کیوں کرتے ہیں؟ آنسر. The young children in the village help adults with their work. جو چھوٹے بچے ہوتے ہیں وہ بڑوں کی مدد کرتے ہیں ان کے کام میں. Because in village most of the people are poor. کیونکہ گاؤں میں بہت سے لوگ غریب ہوتے ہیں. and they have to earn. اور انہیں کمانا پڑتا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ بچے اس لیے کام ان کے ساتھ کرتے ہیں کہ بہت سے لوگ غریب ہوتے ہیں اور کمانے کے لیے ایک بندے کا سہارا اگر وہ لے بھی لیں تو ان پر گھر کا خرچہ نہیں چلتا، جس کی وجہ سے وہ چھوٹے بچوں کو بھی ان کے ساتھ کام کرنے دیتے ہیں. رائٹ.
Now the last one question is question number 8. For their own family, उनके अपने ख़ानदान के लिए, कमाने के लिए, ये इसी के साथ है कि अपने ख़ानदान की कमाने के लिए वो छोटे बच्चों को भी काम करने देते हैं. Question number 8. What is the 3R principle? Why it is important? 3R principle क्या चीज़ है? उसूल क्या चीज़ है? ये PLE है तो इसका मतलब है उसूल, और अगर PAL हुआ तो उसका मतलब है प्रिंसिपल साहिबा या प्रिंसिपल साहिब. यहाँ पर PLE है जिसका मतलब है प्रिंसिपल उसूल. Why is it important? ये इतना अहम क्यों है? आंसर, द 3R प्रिंसिपल आर, जो 3R के उसूल है वो क्या है? रिड्यूस, रीयूज़, रिसाइकल. रिड्यूस कम करना, घटाना. रीयूज़ दोबारा इस्तेमाल में लाना. रिसाइकल जो दोबारा जो उसका अमल है वो दोबारा वही फिर से शुरू करना. इट इज़ इम्पॉर्टेंट टू कीप आवर सराउंडिंग क्लीन. ये बहुत अहम है कि हम अपनी चीज़ों को, अपने इर्द गिर्द की चीज़ों को क्या करें? हम अपने इर्द गिर्द की चीज़ों को साफ़ रखें. तो ये बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट चीज़ है. ठीक है. यहाँ रिसाइकल का मतलब ये भी है दोबारा कारआमद बनाना, यानी वो साइकिल में दोबारा वही फिर से शुरू हो जाता है. जहाँ से ये चीज़ बना था तो वही चक्कर फिर से शुरू हो जाता है. जो चीज़ बना हुआ था वो अमल दोबारा शुरू हो जाता है. राइट. सो दीज वर ऑल क्वेश्चन आंसर्स ऑफ cities and villages. I have done it for you, all these 2 lessons question answer in one lecture, that is lecture number 85, for your convenience. So students, you have to learn all these question answers by heart.